Konsellu Imprensa atribui karteira profisionál jornalista ba jornalista na'in 12 iha munisípiu Covalima. Serimónia atribuisaun karteira profisionál jornalista husi Konsellu Imprensa hala'o iha salaun Rádiu Komunidade Cova Taroman, domingu loron 5 fulan Dezembru tinan 2021. Jornalista na'in 12 husi mídia imprime, eletrónika no mídia online ne'ebé simu kartaun profisionál kompostu husi Aliansa Serfina, Adelaide Goretti Afonso, José Ferreira, Cesaltino Gusmão, Júlio Salinas Soares, Carlito dos Reis, Joana Cardoso, Saturnino Soares, Ermelito de Jesus, Januário de Jesus Barros, Sanso Alves Nahak no Edinho Moniz do Rego. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres iha nia diskursu hateten, kontribuisaun karteira profisionál ne'e hametin tan prezensa jornalista iha terrenu hodi fó loke luan tan asesu liberdade informasaun, maibé tenke ho kualidade. Taroman, Rádiu Komunidade Cova Taroman mai fali ida-ne'e iha dezenvolvimentu ka nivel ne'ebé ke maka'as tebes. Bainhira sei iha Dili iha tinan hira liubá kuandu ko'alia kona-ba rádiu komunidade, diskute malu ho kolega sira balu iha RKTL. Rádiu Cova Taroman ne'e tama iha lista ida ne'ebé ke dehan atu mate ona ne'e. Ne'e, mas depois diskusaun la'o, iha fulan kotuk, fulan hira kotuk, liu mai iha Maubisse, liuhusi Rádiu Moloko, jestór Rádiu Moloko nian, hasoru mós maun Basti iha ne'ebá. Entaun komesa, Taroman komesa di'ak ona. Entretantu, Prezidente Konsellu Rádiu Komunidade Cova Taroman, Edinho Moniz do Rego, sente kontente ho atribuisaun karteira profisionál ne'e. Ha'u hakarak hato'o de'it parabéns ba ita hotu ne'ebé konsege bele realiza programa ne'e. Depois, parabéns mós ba kolega sira servisu maka'as ke durante ita hatudu ita-nia imparsialidade para sai jornalista ne'ebé ke di'ak, motiva nafatin ba kolega sira servisu, dehan katak servisu ba kolega ita sein rezerva, ita hakarak hato'o de'it dehan katak sai loos mak ita hato'o, ita mós sai duni matan tilun ibun ba ema sira bele dehan laek, ha'u mós iha oportunidade ne'e hakarak hato'o obrigadu ba diretór SGP, ne'ebé ke durante ne'e fó suporta maka'as. Apa suai. Mai nafatin ita kontinuasaun, ba kolega sira membru Konsellu Rádiu, buka nafatin fundu, buka nafatin sá rádiu ne'ebé la'o para programa ba citizen journalism ba tinan oin ita bele kontinua nafatin. Ha'u hakarak hato'o dala ida tan parabéns ba ita hotu ne'ebé ke ohin bele hetan ona be karteira profisionál. Dala ida ne'ebé ke durante naruk ita buka, no fim ita hetan duni. Ha'u-nia liafuan ikus, obrigadu ba ita hotu. Ho karteira profisionál ne'e, aumenta tan jornalista sira-nia responsabilidade publikasaun informasaun ba públiku. Reportajen Venícia Martins, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.